Alasan kenapa kucing mendengkur. 1. Kucing tidur sekitar 13 jam hingga 16 jam sehari. Makanya jangan heran kalau kucing sering dikatakan sebagai hewan pemalas nomor 1 di dunia. 2. Kucing mendengkur untuk mengekspresikan kepuasan dan kenyamanan. Apakah kucingmu sering mendengkur saat mendapatkan pelukan? Jika kucingmu selalu mendengkur saat mendapatkan belayan darimu, itu bisa menjadi tanda bahwa kucingmu merasa puas dan nyaman saat berada di dekatmu. 3. Seekor kucing memiliki total jari kaki, 18 bukan 20 jari kaki. Faktanya kucing hanya punya 18 jari kaki, yang mana 10 jari di bagian kaki depan dan 8 jari pada kaki belakangnya. 4. Kucing bisa mengalahkan kecepatan lari manusia. Apa kamu terkesan dengan kecepatan lari Usain Bolt, pelari tercepat di dunia saat ini? Eits, tunggu dulu, ternyata kucing